Sebanyak delapan kepala keluarga nang ditertibkan petugas Satpol PP Banjarmasin di kolong Jumbatan Antasari, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 11 Desember 2018. Nampak masih belum mau meninggalkan tempat tersebut dikarenakan barang milik mereka masih dibiarkan menumpuk di luar kolong jumbatan. Sebanyak delapan kepala keluarga nang ditertibkan petugas Satpol PP Banjarmasin di kolong Jumbatan Antasari, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 11 Desember 2018 nampak masih belum mau meninggalkan tempat tersebut dikarenakan barang milik mereka masih dibiarkan menumpuk di luar kolong jumbatan. Untuk menghindari mereka nang rata-rata berprofesi sebagai pemulung wan pengupas bawang, maka di bagian kiri wan kanan bawah jumbatan tersebut akan diberi pagar. Bahkan untuk pemasangan pagar langsung dikerjakan Dinas PUPR Banjarmasin jelang tengah hari Rabu 12 Desember 2018. Aluh, salah seorang penghuni bawah Jumbatan Antasari, wayah ditakuni Prima TV, menyatakan belum tahu harus tinggal di mana lantaran kada memiliki tempat tinggal. Bahkan setelah ditertibkan, mereka guring di luar kolong jumbatan dengan beratapkan terpal. Aluh mengaku bila kadada pemberitahuan dari petugas untuk menertibkan tempat tinggal nang sudah ditempatinya sejak tahun 1973 ini. Sudah berapa lawas, Cil, pian di sini, Cil? Dari 1973. 1973, Cil, lah. Sebelumnya sudah ada peneguran lah dari Satpol PP, Cil? Kada lagi, belum. Kita kakajutan semalam membongkar. Ini kayak apa perasaannya, Cil, ibaratnya rumah tempat tinggal pian tuh nah di Kada anu ya. Cuma kami tuh berharap kan pemerintah tuh mudah-mudahan ada rumah kaytu nah. Biar halus lah, cuma rata kami tuh nah berataan. Ya, kami delapan kepala keluarga aja. Tuan siapa tahu? Delapan. Jadi kan ya pemerintah kasianan kami. Disediakan rusunawa, Cil. Iya. KTP ada lo, Cil? Hah? KTP? Ada. Ilham, saseorang anggota Satpol PP Banjarmasin, menyatakan bila pihaknya kada perlu lagi mengeluarkan peringatan lantaran sudah sering dilakukan penertiban, namun mereka kembali lagi menghuni bawah Jumbatan Antasari ini. Sudah kita tertibkan, tapi mereka kembali lagi karena mereka tidak punya tempat tinggal, katanya alasan mereka begitu. Dan yang tinggalnya kebanyakan orang tua yang sudah tidak punya suami lagi. Janda, Pak, ya? Janda. Jadi kita kan tidak punya wewenang juga untuk memberikan solusinya, karena kita melaksanakan perintah aja untuk ditertibkan. Memang tempatnya tidak layak kan untuk ditempati karena macam-macam misalnya ini, rawan untuk binatang buas dan macam-macam penyakit atau yang mudah rentan karena angin malam. Sementara itu, di tengah barang nang masih menumpuk, mereka hanya bisa diam wan duduk melihat pemasangan pagar nang dilakukan Dinas PUPR Banjarmasin.